Relativ vill där Höhlen hei. Wéi gesot, ech gi eng Kéier ganz kuerz ran luussen hei. Ech nehme mech net vill Stickies a Kuel, also domat Stickies kréie mer tatsächlech och nach an der Wüst, wéi mer gesinn haten do. Oder schonn. An ja, kënne mer alles herno nach eng Kéier ausbauen. Dat ass kee Problem. Guck mol. Holy fucking moly shit. An okay, do komme mer da rëm raus do uewen. Okay, ass an der Rei. Nee, wéi gesot, mir kommen net heiwéngs dran. Mir wëllen eppes Extraes an der Wüst fannen. Kuck mol, ob mer et fannen. Ech weess et net. Mir maache mer es einfach mol op den fucking Wee. Wéi gesot, hei hu mer tatsächlech dann esou een Néiergang. Hei ass dann deen anere Wee da wahrscheinlech. Oh lol. Ha. Putain, hei, ech weess, wou ech mäin Star, mäin, What the hell? Mäin Dinge baue, mäin, sot mer elo. Okay, da komme mer dohinner. Bitte eis alles verwinkelt. What the hell? Ech wollt keng Höhlentour maachen. Mäin Netherportal. Mäin Netherportal kënnt an d'Wüst. Déif an d'Wüst eran. Ech sichen eng Stätte tatsächlech. Okay, dohinner, da muss mer dohinner. Ech sichen tatsächlech iergendwéi eng Stätte. Mo, mo, mo. Oh! Nee, een Tempel. Nee, komm. Nee, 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 nee. Mir géifen iech elo mol doriwwer kucken. Mo, mo, Mir géifen iech elo mol kucken, dann hu mer den Tempel do. Mam Tempel do, géif ech soen, kënne mer dann e Stargate do an der Géigend setzen an dann maache mer tatsächlech kompletten, ja, Dingen do ronderëm. Hei ass eng Oas. Oh, geil! Lo. Lol. Dat ass awer net. Okay. Dat war lo awer net den Dénge gewiescht, wou ech vun dohanne gesinn hat. What the hell? What the fucking hell? Ne, wéi gesot, dann kann ech mer virstellen, dass ech hei e Stargate hibauen. En Netherportal. Copyright an esou, gell? Mee cool, cool, cool. Wat hu mer hei? Cool. Eng Oas hu mer hei. Nice! Holy fucking crap! Cool. Da kënne mer hei tatsächlech, waart, do hunn ech hei eng, zwou Fakelen, ech weess, mee ech hat iergendwéi doriwwer en Dénge gesinn, en, en Tempel, eppes. Gi mer mol hei riwwer. Hoffentlech ass et tatsächlech, ech géif soen, et ass en Tempel. Ech mengen, ech wäert wahrscheinlech Net falsch leien wann ech soen et ass een Tempel. Ech hoffen, ech hoffen, ech hoffen, ech hoffen. I hope so, I hope so. Bärebäbäbäbä. Pass mol op hei. Nee, net do. Gutt. Yes, do ass en, do ass en. Okay, bei den Tempelen, souwäit wéi ech elo mol weess, muss ee ganz gutt oppassen. Ech mengen, hei bauen ech mäi Stargate hin. Genau dat hunn ech gesicht, fir ee Stargate ze bauen. Okay, hei musse mer elo oppassen. Dowéinst, do hunn ech och d'Schëppelcher matgeholl. Putain, dat ass cool, dass mer esou schnell eppes fonnt hunn. Jo, mir bauen einfach hei mol elo of. Gell? Dass mer dann hei den Tempel, den Tempel hu mer jo hei fonnt, gell? Dëpp, dëpp, dëpp. Gesäit nice aus. An cool, cool. André ass an der Rei, ass an der Rei, ass an der Rei. Mir passen lo mol hei op, wéi mer raginn, well Ech war an enger privater, jo an enger privater Welt hat ech och schon eng Kéier en Tempel fonnt an am Creative war dat gewiescht, wou ech einfach duerch d'Géigend geflu sinn an hei an do. Dat war tatsächlech nach um alem, deem anere Minecraft, wou ech, jo, déi nemmi hunn an do war geil en Tempel, wupp, ass et luut gaangen. Hat ech e bësse schlau gemaach, et si Sprengfalen drënner. Wéi gesot, mir huelen einfach hei se mat, mir brauchen es. Dowéinst hu mer och d'Schëppe matgeholl, dass mer Sand kënne mathuelen, gell? Firwat ass dat Ganzt hei dann do? Da géif ech soen, kënne mer deen Tempel och hei komplett dann schéi propper fräileeën an da geet dat schonn. Och wa mer dann zwee, dräi Deeg lo hei oder Nueten an Deeg hei verbréngen, ass net schlëmm. Gutt, okay, dann elo musse mer oppassen hei. Mir maache mol Luucht hei. Gell? Okay, okay, okay. Okay, cool. En Tempel, ein Tita Tempel, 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 Temp. Ich bin Tempel, das kleine Krokotempler-Deal. Okay, dann lo. Huele mer déi Spëtzhack hei. Dowéinst hunn ech och Äerd matgeholl. Äh, nee. Ähm, nee, okay. Da kucke mer elo. Ähm, komm hei nach, hei nach. Okay, hei geet erof do. Okay, dann machen wir da lo hei erëm zou. Gell? Dann Ähm, Géif ech soen, gi mer dann hei laanscht esou erof. Gell? Gutt. Versteet elo firwat ech esou Saache wéi dat heite matgeholl hunn. Gutt, dann dat do, da gi mer mol hei, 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 hei. Gutt. Kucke mer eis mol ëm hei. Okay, et ass nach e klenge Wee virof. Gutt. Puhuhuhuhu. Dann. Upp, upp. Wéi gesot, ech wëll net all ze vill vun deem Ding hei zerstéieren. Ah, mir kënnen nach ëmmer jo tatsächlech erëm Sandbléck nobauen an, an, an. Dat ass alles kee Problem. Dat ass net schlëmm. Gutt. Okay. Do ass déi ominéis Plack. Gutt, dann ähm, wat hu mer nach? Zwee, dräi Dingen erof. Dann weisen ech Iech, wat ass. Do ass eng Drockplack. Okay, Drockplack ass ëmmer schlecht. Gutt, mir plazéieren dann hei elo mol. Versiche elo hei mol. Gutt, dann passt ganz gutt oppasse bei esou Saachen. Gesitt Der? Gutt, entschärft. Do ass Dynamit drënner. Holy fucking shit. Okay. Yes. Schon Dynamit. Woohoo! Dir kënnt Iech net lo virstellen, wéi mir de Pipi hei gaangen ass. Ech hat sou Pipi an der Box lo grad gehat. What the hell? Ëpp, gëtt erëm opgefëllt hei mat Sand. Ëpp an ëpp. An dann kënne mer, dëpp, dëpp, dëpp. Da kënne mer elo hei ëpp, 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 ëpp. Da kënne mer elo hei kucken, wat hu mer dran. Oh, what the fucking hell. Okay, Rotten Flesh, ëpp, ëpp, huele mer mol alles mat hei. Ech hunn d'Gefill, ech hu wahrscheinlech net genuch Plaz. Mee dat ass eng aner Saach. Hu mer hei, oh, Sand. Golden Apel. Oh, rëm eppes fir Päerd. Äh, fuck, kann ich das mathuelen? Nee, ähm. Ja, okay, also andere. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Okay. Okay, ass an der Rei. Ähm, wat hu mer do? Do, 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 do hu mer äh, Minngléck an wat hu mer. What the hell? What the hell, what the hell. Okay, huele mer hei mol déi Saachen hei alles mat. Okay, de Sand ass voll. Wat kënne mer oder wat brauche mer elo heivunner net? Mir bréichten eigentlech alles. De Steen. Also, mir paken de Sand mol hei eran. Sand an der Wüst, jo. Ech mengen, dat erkläert sech jo vum selwen. Sand an der Wüst. Et ass och, dass Sand hei an de Këschten ass, ass bëssen, jo, op jeeweils. An wat, do hu mer d'Sand mol hei dran. Dann hu mer hei dat an dat. Dann hu mer. Wat brauch ech? E goldenen Apel, dat weess ech elo net. Sandsteen, gemeesselte Sandsteen, glate Sandsteen. Ok, de gemeesselte Sandsteen, dee kënne mer jo scho mol erëm dohinner klatschen, wou en hingehéiert. Dat wär, wou, wou hat ech en, wou hat ech en, wou hat ech en? Ähm, ok, war hei hannendru gewiescht. Äh, dat ass schlimm, komm. Also mol wech hei. Also d'Steng hunn ech jo dann hei gelooss, also wat Sandsteen ass an etc pp. Dat wëll ech mathuelen, dat wëll ech mathuelen, dat, dat. Okay. Schëppen kënne mer roueg hei loossen. An Pickaxe kënne mer hei loossen. Da kënne mer roueg mol zwou hei loossen, dat ass an der Rei. Dann hu mer hei Jo, alles matgeholl. An ähm, wat hu mer do? Min Gléck Waasserleefer. Fäerdeg brauch Waasser, fäerdeg Waasserleefer brauch, weess ech elo net. Okay, wéi gesot, elo hu mer tatsächlech hei ähm, ass an der Rei. Gutt. Okay. Äh, das gut, dass ich mal rauskomm sinn. Gehen wir mal schlofen. Dann äh, sehen wir, wie es weitergeht.